combat, Paykun Sare. Ngal payngal labal ngal, ngantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Payngal ngal hulɓintaake, payngal ngal hajaaka e birdi birdi. Hannde kadi en yiitidi musiɓɓe wonɓe la ndarude o say ɗo, no anndirɗon non. Si Paykun Sare wowli, si neeɓi seeɗa on yi'ay. Tawata wanaa birdi birdi. Hara musiɓɓe an wonɓe la ndarude, ɓawto ko anndintinɗen opérateur économique, yo ɓe yaltu e leydi ndin, sabuna haala mo alaa jaɓetaake. Kono nde meɗen haala, buy jentoto faamira hakkil. Annduɓe ɓen kadi vrai vrai on, si neeɓi seeɗa ko Paykun Sare haalata kon, on yi'ay direct no waɗa. Hara neeɓata. Ko ɗum waɗi woɓɓe lanndoto lan, "Ah, Paykun Sare, d'où viennent tes informations?" Awa hanki, jooma jawdiijo goo wi'uno yalta e leydi ndin. O ara Senegal. O yewti ka aéroport. O waɗi formalité haa o gayni. O jooɗi ka salle d'attente. Mo habbi embarquement. Ɓe noddi Mamadi Doumbouya. Ɓe wi'i kaari no ɗo. O wi'i nangee mo kinapon. Addon mo lanndoɗon mo kaalisi. Laaɓani on poy hannde, baɓe ma si ko opérateur économique, yo ɓe yaltu e leydi ndin. Si ɓe yaltaali, ɓe yana e hoore maɓɓe, mi woɓɓe no inna ɗon. No, il est porté disparu, goɗɗo no kidnappé aéroport, goɗɗo no waɗe porté disparu e nder aéroport. Mais, ay on jaɓaano ko haalana ɗon kon, onon opérateur économique. Mi haalani on, Alhaji Sanduwa, ay ɓe anndi ɓen no ɓe perdini ɓe, ɓe wolta fii maɓɓe. Kono Jallo Sadakaaji, Sonoko, plusieurs, je dis, plusieurs opérateurs économiques. Quand vous essayez de sortir seulement, vous allez voir. Gooto haalanta o yiyana hoore mon ɓe kinapay on. Stratégie mo ɓe waɗani hoore maɓɓe, ko tawata buy hannde sikkuno ko samakala fewndo ɓe wonano haalaneede. Et puis non nana woɓɓe nayna, franchement, ça fait pitié, hino yurmi. Mais bon, qu'est-ce qui fait pitié? C'est de kidnapper un père de famille. Hara on père de famille ɗon kay non no anndi kidnappuɓe ɓen. Ɓe waɗa wa si ɓe annda. Ɓe ara ɓe yaninkinno. Le grand kidnappeur, c'est Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya woni kidnappoowo on. Taw ɗaɓɓu ko majja. Si taw non ko porté disparu waɗa walla ko e hoore laawol nanga, wi'on ko bandi. Kono ka nder aéroport. Neɗɗo mo bonna hay fus. Waɗa hay huunde. Ɓe ara tun ɓe kidnappa ma. Boum! Ɓe naɓa. Donc, eyno mo ɗo. Et regardez. Vous voyez ce vieux père qui était kidnappé hier à l'aéroport international de Gbessia, parce qu'on ne dit pas aéroport international de Sékou Touré. Donc, no woodi yimɓe tawɓe, en réalité, c'est pour cela que je vous dis de partager cette vidéo. Eh, alors, eh non. Terte au numéro, s'il vous plaît, parce que des informations qu'on a là, il faut que ça débarque. Personne ne peut détruire. Dès que 20 heures arrive, je sais que vous êtes ingrats. Vous vous planifiez beaucoup de choses pour interrompre cette live. D'abord, je demande le nombre de personnes. Nombre de personnes de partager. Ça y est, en alani opérateur économique fop. Ta ɓe addu maaro, ta ɓe addu nebbam, ta ɓe addu hay huunde. Ɓe nanaali. Hannde non, ɓe hoccay on tun ɓe kinapa directement, sans motif, sans objectif. Ko ɓe kinapirta on ko fii mbuuɗi. Ɗum non bonnuɗon, on bonna, waɗuɗon, on waɗa, c'est-à-dire, ko ko ɓe lettata on kon kadi lettande musude parce que ko forcé. Ɓe yi'a on yoɓay, hara kadi ko maa yoɓon. Maintenant, je vais préciser une chose. Je vais préciser parce que ako yewtude hannde, si tawno opérateur économique uddutuno noppi maɓɓe ɗin, ɓe heƴƴiti ko mi wowlani ɓe kon, ɓee ɗoo heɓataano ɗum. On avait dit d'abord, tout un opérateur économique, soit Peul ou Tan ou Tan, de sortir le pays. Ƴetta ko marɗaa kon fof yalta ka nder leydi. Sikkuɗon ko fii yo jale, walla fii yo haale tun. Maintenant, vous allez voir ici. Regardez ce vieux père qui était kidnappé à l'aéroport. Neɗɗo ƴetta passeport mum haa gayna, ara waɗa formalité. Bien entendu, jooɗoɗaa ka salle d'embarquement. Ka salle d'embarquement, ɗa abbi vol ma on, ɓe immina yimɓe ɗiɗo pan yahay nangon kaari. Addon mo. Voilà, wo ko Habibu, o wiyetee. Eno, eno, eno. Ey kan sonjita nani, la jooɗi Sénégal ɗo e noddugol la kala ñawli ma. Oh. Vous savez, il y a des choses. Je sais bien, Mamadi Doumbouya a envoyé des bandits ici, à Dakar. Mais mi haalana huunde wootere, e mi suuɗaaki goy. C'est pas caché. Donc, ce vieux père qui était kidnappé, tout le monde doit savoir, on avait mis alerte. En haalani opérateur économique fop. Na oɗo tun, walla oɗo tun. Kono si on sikki, on wona e la Guinée. Naadon maaro, waɗon business ji mon goo. Sikko leydi marsay. Si waɗaali, ɓe hoccay on, ɓe piita. Et puis si ɓe wari on, vous serez des perdants. Si oɗo wari on, alaa e ka ñaawe walla juge. Alaa ka gooto wowla mo. Si goɗɗo jooɗike la Guinée, soit opérateur économique, soit un diaspora, on andi, il y a beaucoup d'opportunistes. Il y a beaucoup d'opportunistes dans notre pays. Il y a beaucoup d'opportunistes. Hande, a wolana opérateur économique jo, o wi'a ma kanko, ko fii billet makko on anini mo. C'est-à-dire son conteneur qui est calé au port, son billet de Chine, son billet de tant ou tant. Mais ils savent bien, ce pays n'est pas stable. Ɓe rewa e mon, waɗon piiji goo. Sikkon ko population won ɗon suuɗagol. Ɓe ara ɓe kidnappan e hoore fenaande, ɓe lanndo on dolle kaalis, on yoɓaali ɓe wara on. Hannde famille ɓee ɗoo no jinda partout. Ah, meɗen maapi, men yahi ka ɗuma, men yahi ka ɗuma. Ay famille makko on ari ka aéroport, anndi kono ɓe wi'i ɓe. Ɓe wi'i ɓe autorisata caméra de surveillance ji ɗi yo famille maɓɓe on anndu ko hombo kidnappi mo. Ɓe wi'i ko ma autorisation on iwra ka palais Mohammed V. Ko si tawi ko ordre présidentiel woni ko waɗa, si ɓeya waawa ndaarude ko hombo kidnappi goɗɗo. Kono onon famille maɓɓe on, kono woni waɗde. Gooto kidnappaama sinaa Mamadi Doumbouya. Oɗo ko fanɗi fanɗi o ɓe lanndoto mo ɗo 500 000 euros. Fii accutugol mo. Sans motif, sans objectif. Leydi ndin hulɓinike. Il faut que les Guinéens savent, soit de diaspora, soit kala ka iwruɗaa, sa waɗi hakkille ma la Guinée fewndo ɗo, c'est fini pour toi. On peut te prendre le temps qu'il veut. Ils vont te jeter le moment qu'ils vont. Musiɓɓe an wonɓe lan ndarude no yurmiya. Hannde jooma jawle on haalanaama, on haalitanaama. On wi'aama yo yaltu leydi ndi. Mi haali e vidéo jam, mi haalitike. Min ni ay ɗon alaa ko jeyɗon, ɓii huɗaaɓe. On jotto haa ɓe sokka on, ɓe wara on fof. Parce que ko onon mi anndaa no nanto. Ko tuma on tigi naadindiri on haa, parce que ko tuma goɗɗo yenni on o, nano ndaaro yon ɗum ɗon ko en fait. Mi wowlani opérateur économique kaali on ki, min ni on mooɓu cliquer kala ko mon yalton ka leydi ɗon so wata bebinde Doumbouya. Den ɓe bonna biyenji mon ɗin, ɓe bonna jawle mon ɗen, tawata e fuu son luttirta. Sago maɓɓe, ɓe laykay kala ko woni la Guinée si Cellou Dalein laamo, soit un opérateur économique, soit Peul, soit man, fof ɓe lancitay tawata ko Cellou Dalein laami, hara c'est irrétrouvable. Donc, j'appelle ensemble les opérateurs économiques, la ngandi non jalousie njano no hakkunde mon parce que chacun se bat pour son intérêt. Ko règlement de compte woni hakkunde mon. Bien entendu, mi wi'a on, si ɗon waɗa barke, yalte leydi ndin. So yaltaali, d'ici fin de mois prochain, on yi'anay hoore mon ko aranta on kon. Hara musiɓɓe, kala hawruɗo e ɗum ɗo, o mawɗo ɗo, ka aéroport hanki ɓe kidnappi mo e hoore fenaande. Opérateur économique ɗo. Ɓe kidnappi mo, ɓe naɓi mo, joɗɗingol mo, ittina mo mbuuɗi. Ɗon anndi, c'est pas la première fois on kidnappe un opérateur économique. Hiɗon anndi ko opérateur économique njelo wara ɗo fuu si yalti ka. Tan Alpha Condé, tout le monde sait. Ɓe warno mawɓe goo telen koya to woɓɓe wi kuruya. Fof no anndi. Ɓe kidnappi ɓe, ɓe naɓi, ɓe wari ɓe. Ɓe wi'i o ko bandiiɓe no transfert mbuuɗi, no naatiri ni, no naatiri ni. A oɗo ka aéroport nanga. Si goɗɗum waɗii mo, si hara ko goɗɗum siifi mo, Guinée fof no duwa immagol. Ko ɗum waɗi, e les opérateurs économiques, so on innama yo won côté peuple on, c'est très important. Parce que hannde na mo kala kidnappete la Guinée goɗɗo yalta. Musiɓɓe, aray ko anndintingol ɗon fii oo ɗoo, iɓe kidnappi mo ka aéroport e hoore fenaande, e hoore ko alanaa wonanaa. Fii tun jawdi makko ndin. He, leydi ndin hulɓinike. Hara musiɓɓe an, FNDC on dey, ɓe maƴƴini bandiiji ɗin. Kono en arde en arde taw ka FNDC. Faut pas. Ato en artude ka FNDC. Haray e wi'i maɓɓe, kamɓe CNRD, force spéciale bandiiji ɗin. Ko tawata Guinéenɓe ɓen no duwa faamugol tawo, mi détaillana on fii o force spéciale. Fii on ɓurtu faamude, anndon ko bandi woni force spéciale, bandi hulɓiniiɗo, bandi tawɗo kadi ko Guinéenɓe buy woni ko faamaali fii maɓɓe ato hewtude hannde. Force spéciale tawo, 30% on ko rebelle. Ɗum, je vais vous dire ça. 30%, 30% ko rebelle ɓe wonnooɓe ɓen, e ka ɓe wiyata ɗon Soronkoni. Ko ɓen Alpha Condé recruti. 30%, c'est des rebelles. 30%, c'est des Koniaka. 30%, c'est des Maninké. A kontay fulɓe wonnooɓe nder ton ɓen. Tawta ɓe non, ko Alpha Condé recrutunooɓe. Ko ɓen woni ɓaawo Mamadi Doumbouya fewndo ɗo, fii yimɓe ɓe annda les vraies histoires des forces spéciales. Je dis bien, 30% c'est des étrangers, ko rebelle ɓe. 30% e nder force spéciale o. 30% c'est des Konia, 30% c'est des Maninké. E ɗo, ko tewnooɓe, ko regroupaaɓe e nder camp wonnooɗo entre Kankan e Sigiri, ka ɓe innata ɗon Jeli Bakoro, précisément à Soronkoni. Donc, fof no duwa faamude fii ɓe, ɓe wanaa e unité service guinéen woni, ko e unité d'un uniforme de bandits ni. Musiɓɓe, janngo non, ko watta ko waɗa e Conakry. Ka tawata fewndo ɗo, mi haalanno on hanki, Mamadi Doumbouya waɗi réunion d'urgence ji fii arretugol coordinateur ɓe FNDC ɓen. Ɓaawo ka mi haali ɗum, hari min mi anndaa, kanko Sekou Koundou no o anndi fii ɗum. Kanko tigi o yalti Fim FM, o haali ko mi haali ko même chose. Donc, wonɓe ɓen informude, yen anndu ko piiji wonɗi clair. Hannde ɓe programme ni, comment arrêter ces gens-là. Mais hannde ɓe anndi, grâce aux sociaux médias, ko tawata kala ko CNRD planifii waɗugol, jamaa on humpitoto, anndintinna fop, aduna lan fop. Bien entendu, ce que je vais vous dire ici ce soir, ce que je vais vous dire, avant que ça soit trop tard, chers Guinéens, chers compatriotes, itti hannde o jemma ɗo, kala annduɗo walla sogiti ko wiyetee kon soori ka makko, woni jemma, woni n'importe quelle heure, e nder hannde on, haray numéro no yaananaa noddugol. O numéro ɗo, je dis, partout ka wonirɗaa Conakry, ou l'intérieur du pays. O numéro ɗo ko yaa noddu mo. Kala ko waɗumaa walla sogitiɗaa, ɓee ɗo ɓe waɗay yewtere yewtande ɗon nden, yo nde feƴƴu au niveau international. Hiɗa waawi kadi ari sirugol numéro o sur WhatsApp. Sa heɓi vidéo ji preuve ko soori e woni waɗde, parce que là, je vais vous dire, Mamadi Doumbouya o watti pick-up je fii ko ɓe wujjira. Janngo ɓe décidi wujjugol. Janngo kamɓe o e sécurité de birji on ɓe décidi e waɗugol piiji fof. Mais piiji ɗin, yo on anndu tawo, c'est bien planifié. O numéro ɗo, hiɗo waawi signalude kala problème mo sogiti ɗon. Soit violation, soit kala ko tawata soori Lagine o waɗi, wata evutu. Numéro o ko 656 486 601. 656 486 601. Cet numéro, c'est un numéro feu vert. C'est un numéro que tout le monde et tout un Guinéen qui est senti menacé par nouvelle autorité, les kidnappeurs, ko yo noddu directement ou bien acco message. Équipe jaaboto ngala immédiat, ko tawata communauté nationale et internationale annday fii mun, tawata wanaa ko suuɗi. O manifestation fokkutuɗo ɗo, lobbyji buy no ɓaawo. Piiji buy ko tawata ko faalaɗe ni. Ko yo Mamadi Doumbouya yaltu gaza jamaa on. Ko faalaɗe ni. Ko yo Mamadi Doumbouya nangu population on. Ko faalaɗe ni. Ko yo Mamadi Doumbouya immi yimɓe piyay ɓen. Ko faalaɗe ni. Ko yo CNRD affronte e hoore tooñe e njaggu. Haray non ɓawto ka wi'oton E piiji laaɓuɗi ɗi, je dis, reprenez le numéro, ok, vous allez prendre. Partagez la vidéo au maximum. Au maximum possible. Ni, e no ɗon numéro, je dis 656 486 601. Ça, c'est le numéro. Vous pouvez appeler pour faire des témoignages. Vous pouvez appeler pour faire des témoignages. Musidɓe on ɓe lan ndaarude télé Lagine. Partagez vidéo maximum possible. Si ari e nder hannde jemma on, walla janngo ñalorma, walla bimbi, bien entendu, walla ka yaaton ɗon ka rond-point Taneli. Si tawi hara ko sooriijo kuulii on, ndaari on gite bonɗe, taw on buusu, noddee o numéro ɗo, signal o wi'on soori ɓe waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Accudon men non e Mamadi Doumbouya. C'est délinquant bilakro. Il va savoir là où on a dégagé, là où on a délogé Dadis Camara, il sera délogé. Là où Alpha Condé est délogé, il sera délogé. C'est clair et net. Musidɓe on ɓe lan ndaarde o saa'i ɗo ko andintingol on, na enen tun Guinéen ɓe ɓe woni ɓaawo manifestation ɗo. Kono ɓe wi'i piiji ɗin fow heɓay sabu. Ka sabu alaa o ay goɗɗo nawni, o maayi, ɓe wi'ay ko sabu. Ko sabu wonɗen ɗaɓɓude. Sabu honɗun? Sabu yo Mamadi Doumbouya lokkutu en ay hiɗen ɗiŋi. Ko sabu yo Mamadi Doumbouya siifu en, o yi'a ko Alla marani mo kon. Alaa ko alaa sadaka. Fewndo Dadis Camara yahaynoo ko sadaka njano memmini. Awa oo ɗoo kadi yahay net. Il était soi-disant élu par un coup d'État. On va lui faire coup d'État, c'est clair et net. Haray jama o manifestation ɗoo non, wanaa janngo tun, ko chaque jeudi, haa ñande Mamadi Doumbouya immi. Mi anndaa si on nanii ko haalaa ko. Anndi CNRD no sikkude ko janngo tun hara lanni. Naa janngo tun de. Le 4, comment dirais-je, le 28 ɗun ko janngo, le 4 ɗun non ko non, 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 lannata. Ça va pas finir. Ça va pas finir. C'est clair et net. Lannata de. Sikkuɓe ɓen haray awa ko janngo tun hara lanni. Alors on rappelle ici le CNRD. Yo ɓe ƴettu agenda kisa ɓe prépare, yo ɓe anndu na janngo tun. Jooni non ko ɗun toriɗen jamaa Gine on. Alla yo yalte tun janngo ɓen na ɓe nanga e Foniké Menguè. Ɓe yi'a non ko Alla marani Conakry kon. Janngo yo yalte tun parce que ko ɗun CNRD planifié. Ah, ɓen ni haaju bonɗo no boni. Haaju bonɗo no boni. Plan bandit no yurmi. Ce que je vais vous dire ici, votre plan, vous, CNRD, sikkugol, awa so nangi Foniké Menguè janngo, haray lanni. Alors, ce que je vais vous dire ici. Allô? Miɗo e direct goy. Hombo? Ko mi baabiraawo maa mawɗo. Mi, ɓen maa ko miñan an quoi. Taa anndi Macky Sall? Ah, oui. Ok, Macky o baaba makko e nene am woni ngol. Ko min de Amadou Diallo ley ley ɗo quoi. Ari kono faal non? Non, nden min mari tun ko yewtete seeɗa, nden min noddi ɗo janngo, puisque hannde a la woni bisi seeɗa. Ah, thank you, on jaaraama. Ok, bro. Jaka. Chers Guinéens, chers compatriotes, mi feƴƴina ɗo message taw gooto e Bawuri. O nana, kanko Bawuri. Yimɓe ɓe wonɗa nelde e am ɓe, yimɓe noddude lan. Awa Bawuri min lawayde yo donkano ma kossa e nder pita yalta fus. Ndara moƴƴa goy, regarde-moi bien. Mi wi'i, min miɗo wayde e nder pita yo donkano ma tawa ka gooto sustan heƴƴude. Kono a yanda lanndo. Min ko division yagal naati e nder sekkooji mon ɗin kon. E mal intentionné, min miɗo waawma haalande ko mi faala yalta fus. Min mina kadi ko hela kolooje ma e nder Conakry yalta Mamadi. Min non ko, min ko min ɓurma wonde bandit e délinquant e bonugol jikku. A waawataa fempagol e hoore fenaande ko tawata a wonata e opinion peuple on pour ton bien. Parce que an hay moƴƴere e laakara alanaama. C'est de faire semblant d'être bien, mais tu sais que tu es orgueil. Alors min haaju an alaa goɗɗo ko mo Pita, walla mo Labe, walla mo Mamou. Moi, Paikoun Sarre, je suis un leader d'opinion. Je suis toujours dans la, c'est-à-dire, je suis toujours aux côtés du peuple. Je défends pas quelqu'un parce qu'il est de Pita. Je défends pas quelqu'un parce qu'il est de Labé. Moi, mon objectif, c'est la Guinée. Quiconque qui déconne, min ay Doumbouya mi o bilakoro. C'est un simple mal intentionné que je vais avoir peur de le dire. Si ɗon faala, min, mi accaka e huunde famille poco paca kola kaala, min ɗum je pétine. Vous connaissez ça, je dis je pétine. Min ko min ɓuri on wonde dahuy. Ani ko ɓe nde kon dahuy ka? A min ko mi dahuy. Yo gooto nodditan hannde kadi fii Bawuriya. Mi ara e vidéo spécial, mi paketa ma, mi holla ma taw. Mi holla on ko tawata on annda. Bawuri montuno topo en 2011 pour assassiner Cellou Dalein. Beaucoup de Guinéens ne connaissent pas. Bawuri no tawa e ko woni sabu Pullo Fuuta tawareede. Jakariya o ka 16 UFDG fof no anndi. Alors, beaucoup attention, quand vous me provoquez au nom de Bawuri, les blacros là, je vais mettre 20 sur vos tasses. On annday ko on zéro. Ko on zéro ɓe. Be paleɓe, je dis, vous êtes que des phoques. Fijirila, dekkina, he, taw fijira nani. So on fijirila mi naatanay Bawuri ko tawata na e ko aña kon fewndo ɗo. Parce que Guinée ɓe ngannda Bawuri c'est un vrai, ko vrai petit de neɗɗo rankile huɗaaɗo. On doit ka jeeyede e nder Pita. Min tun e Bawuri, je vais lui découper directement. Parce que si tabe yimɓe doit ka existude e leñol. Yimɓe heeneɓe, yimɓe fenandeɓe. Non, c'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est un ordure. Hannde sa yi Bawuri no wiya, non dialogue national. Ça fait honte. Dantan Sall, si tawi ko min ko ɓe taƴi ɓottere makko, ko ɗum metti on, taw on ɗaano de. So waalike, wata on ɗaano. So on ɗaanike, haray Allah war on ɗon. Yimɓe huɗaaɓe. Ko huɗaaɗo waɗo a Bawuri tun jokkata Bawuri. Minen ko minen Pita. Ñe. Awa, ƴakke Pita. Ko honɗum o waɗani Pita? Honɗum depuis o yimo ɗaɓɓude laamu? Alaa bonnuɗo fiita Pullo laamu ɓuri Bawuri. Hakkunden e Allah. Ko Bawuri waɗi haa yimɓe ɓen yawi Fulɓe ɓen. Kono on susta kan gonga haale. Kayiɗa o ɓe no wola fii Pita e Mamunta. Men sortay ɗum e mon. He! Kala kiikalaajo waɗɗo ɗum e hoore mum, men naaday pikiiruwal e ma directement. Espèce de clochard que vous êtes. Min mi ɗaɓɓa fuu c'est mon, siga Bawuri en. Musidɓe wonɓe la ndarude o say ɗo. Hannde Guinée en fappu no wonani Foniké Menguè. Bawuri ko o yaa yiltito, vrai doñorgal. Ko ɗum Allah no soofini mo, yiltitiri mo ɓaawo ɓaawo. E nder opposant la Guinée o fof, kanko tuwayo ko waɗa ƴiiƴam balla. Huɗa haa soofi, hay goto wonanaama. Hombo wonani Bawuri, hay famille makko on faala kam. Hay Pita. Haa hannde mi nanaali ko Bawuri votana la Guinée. Haa hannde. Depuis mi fini mi manditi. Haa hannde. O parti politique ko créino. Ay ɗon mari sekkooji. Hiɗo waawi supportude. Ono ɓe Pita ɓe aya wonano. On sikkude ɓe ɓen jokkay penaale. On sikkude ɓe ɓen annda ko honɗum fewndi ka aduna. Alors, Pullo atta ɗon wareede fii parti politique la Guinée ko Bawuri woni sabu mum. Na ɗo Alpha Condé hocci en mo France naadi ko naadi e hoore makko nden. Waɗi ɗo, voilà, je récupère le parti. Ay, kanko beppi parti on. A créé parti, parti on fus waɗaali sina beppale. Hay min hannde si mi yahi la Guinée mi créé parti ɓuray Bawuri. Hakkunde e Allah. Billahi wallahi tallahi. Bawuri haa hannde taw. Haa hannde taw 2000 personnes ndaaraali mo. Haa hannde. Bawuri hay 100 personnes ndaaraali mo en direct. Kala ko arɗo mo fempiiɗo e radio o, ko mo ndaari ɗum. Alors, accee ɗe penaale mon. Fa, ko ɗum tampini on la Guinée. On ƴettay ñooge haɓɓitoɗon ko yo wonu kaŋŋe. On ƴettay beppe haɓɓitoɗon wona e original. Ah, ko fenaande. Alors, neɗɗo si ko fenaandeejo, hay si ko bemma, faut lui dire la vérité. Menen men acca, ay ko ɗum min joganaaki gooto. Min naa mi wuurɗo man jallaji. Min naa tuma mi feni wo si mi ñaama. Min reenee lan. So reenaaki lan mi jiiɓa yon quoi. Billahi wallahi tallahi. Min ko min ɓuri on feetude. Hakkunde e Allah. Min waɗaango fof ko menacé. Sa menaci lan mi waɗante autre version. Tawata kadi fus a waawata. Hay huunde. Tawata tus a waawata sina ya ndaara haa ferma sekko makko. Woni gunɗo, woni flagrant. Min ko mi suuɗora. Hakkunde Allah, ndaare ɓe ka réseaux sociaux ɗo fof. Sikkuno ɓe dartoto lan. Ɓe fof mi paatini ɓe. Mi haalani ɓe omo ɓe hoolori o beppidete. O naali o tawi ko clair. Min sama kala ala affaire an on de. Min mi accanta e wooturu. Wootu, so ndaari ɗo e nder Dakar ɗo fof, a suɓay ko mi yaata. Hay gooto mi jogitanaaki. Mi wowlay ka mi faala, mi yaha ka mi faala, e saa'i ko mi faala. Hakkunde Allah. Parce que gooto mi joganaaki. Kadi kala naatuɗo e surface an, ko fotata en un clin d'œil, ko yitere udditoto hombo, mi hollete hombo woni min direct. Tawata neeɓata. Kadi kala testuɗo, kala testuɗo damme koyen. Billahi wallahi tallahi, si mi accima ta Allah accan ko fotata en un clin d'œil. Min ko min ɓuri on feetude laabi 100. Mo anndaa non, yo testu. Lande ɓe wonno ɓe lan attaquude ka réseaux sociaux ɗo fof, ɓe sakkitorno fermagol. Ɓe tawi si ɓe sela linde an nden, ko mayde maɓɓe nden ɓuri ɓe ɓattagol. Billa, mi alani on goy, mi suuɗora min ni kanna ɗo ko lutti ko piyanmi ko piiji ɗiɗi. Ko ndiyan e naange, ko lutti kon. Faala ɗo yo testu. Fus alaa ko bona yan. Rien absolument. Sa nanu ɓe no jooɗii, no waɗa penaale. Allez faire foutre. Horo! Ko siga bawuri en, sa nanu non ɓen no wowlara ko ɓe. Hay fus o ala, hay ko maaya o ala. O yurmi. Billahi wallahi tallahi. Sa nani ɓe nena union des pelles, union des tangs, on appelle là. Bawuri ko beppe, vrai fussa bali. Hombo woni ɓaawo makko? Na mawɗo Fuuta, na fayɓe Fuuta, na yimɓe Fuuta. An kan Fuuta wonanaali ma, ko hombo leñol ngol wonanta ma? Siga bawuri en ko duwaaɓe naɓeede ka yimɓe feetuɓe won ton kan, kabano. Haɓɓa mo ton haa o yoora, haa o hetta hakki. Kanko ba fayamini mo no ba. Ko ɗum duwa. Bawuri en eri kamano en ko duwaaɓe dumbeede. Parce que ɓe tawaaka e monde mo aduna on woni on. Si tawi neɗɗo alaa e monde mo wonɗaa on, ko ma o yalta ka ngurndan ma directement. Sina ɗum o imposante ko ɓe wiyata kon crise cardiaque. Directement. Des imbéciles mal intentionnés. Min goyna buy daroto yeeso an. La Guinée, si tawi ko worɓe huɓɓine 2000 personnes ndaara on, walla 1500 personnes, walla 1000 personnes. Nana ɓe nana, toi, tu ne fais que parler, tu ne fais que parler, toi, tu ne fais que parler. You talk, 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 talk. Alors, fais toc, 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 toc. Quelqu'un va regarder ton toc, toc, toc. Espèce de clochard. Taw fijiran nani. O anndi ko moƴƴi anndi ngannduɗon depuis yiɗon mi ka. Alors min, mi jaɓataa piiji goono to. Min si mi wi'o goɗɗo yo uddo, so o wi'o uddotaako, mi udda e sekko makko, ko mi waɗa ndole kadi mi waɗa ni. Yalta fus. Kono sikkuɗon. Jooɗagol, ko mo an on, ko mo an on. Awa ƴettee mo dekkon. Waɗee mo bouillon walla turbon mo ketu. Sokkoɗon. Goɗɗo wolna on goonga tun ɗaɓɓon penaale ikkon non. Jaɓantaa on ɗum de. Bien entendu. Min, ma vie, c'est ma vie. Min ɗo déconne, tu déconnes, je déconne. Tu me bloques, je te bloque. Mi sokka juuɗe fus, rien absolument. Min hay gooto alaa mo mi abbori goɗɗum. Ko goonga kan. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, on acca yakke wonnaɓe nani, arten non actualité leydi ndin. Haray ko toriɗen. Ay CNRD no feeti, ɓe huɓɓi. Ɓe dekki beere ka. A bappa. Ko toriɗen janngo, lannaali de. Ko début de commencement. Min ni lobiiji njani no ɓaawo. On nani hannde ɓe imminno premier ministre yo aru ka commune de Ratoma. Kanko Nguma. Nguma ari yiidugol e jeunesse on. O tawi hay gooto yaltaali, parce que mi haalana on kadi. Ka Lax ɗo, Alla no waɗi jiiɓoldu hulɓiniindu jooni. Jooni sukaaɓe ɓen kañum kadi mooɓoyay kaalis ka gouvernement moƴƴa. Adda maritora. Awa ɓe nodduno Nguma. Nguma jiñuno hannde haa naati Bambeto, kanko e siire makko on. Nguma ex premier ministre on kan jooni on alaa haalde ko Nguma. Nguma mooɓi otooje yonde o ari e nder commune on. Hari non ko honɗum addi Nguma? Ko yiidugol e jeunesse on, ayo tawaali hay gooto wo ko fii ascenseur on Bambeto. Nguma a feetu. Nguma ari ɗo, tawi naa ko marsata. Nguma tawi hannde ko hannde. Alors, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, ñalaande nden janngo, ko ñalaande habbaande. Awa Nguma, mi haalante haala woota. Nguma heƴu. Nguma sa heƴaali, sa yii ka Mamadi Dumbuya naadu ma o a naata, hay ndu reedu ma yay reeduujo. Sa yii reedu Nguma yay saaku mboyi. Hi, Nguma taw hay ɓanndu ndun feppa. Min mi yiɗaa neɗɗo kon Nguma. Min gorko si tawi reedu ndun no pompi yaa mi faalaaka fii o programme mo. Hi, wano on suka. Ay, wonaa normal. No fempi ɗon wo ko Nguma wo ko premier ministre. Deeri lakkeeji ndi taw deba. Commencé no. On yaali, Nguma en, Sarlu Wayte en ko reeduɓe ɓe firtotaako. Deedi maɓɓe no fota ni pumpuuji deedi. Anngal beppineede. Walla ɓen si henndaama, ko ɗaɓɓugol paɗal renge si moƴƴal. Yaaɓa ka reedu taw haa ndu waɗa puf, puf. Tete on fof wona normal. Regi, parce que ça fait pitié quoi de voir de ces imbéciles connards là. Sa yii Nguma, Nguma no wayi tun wa reedu jo yini, regardez, ko ni. No wayi a Sarlu Wayte. Deeri ndi no waɗi ni, c'est tellement grave. A yiyay ɓe tun yiya défaut ji ɗin e maɓɓe quoi. A yiyay ɓe tun yiya défaut ji ɗin e maɓɓe. C'est bizarre. C'est bizarre cela, de voir cela. Awɗa ɗo mooɓuno wo, imo wari Bambeto. Habbe mi holla o nani. Huɗa ɗo wo, imo wari Bambeto. Kirɗilan vrai vrai. Kirɗilan vrai vrai, ay ɓi Nguma. Nguma no dogara Bambeto. Tawi no yurmi. Vrai vrai. Hino yurmi. No yurmi ha. Kanko e siire makko on. Vous voyez, kanko e siire makko on, ɓe doguno ɓe ari ɗon. Ɓe waɗa birdi birdire. Je vais essayer de vous montrer cela, juste quelques temps, quelques temps, chers Guinéens. Quelques temps, quelques temps, quelques temps, vous allez voir. Vous allez voir ça. Nguma. On yii? Ɓe mi holla. Hay gooto yalta. O yii? Kamɓe tun woni dogude. Nguma tun e population mum on. Hay gooto. Hay gooto yaltaali happi Nguma. Nguma tun e Sinuwa. Ɓe dogi haa ɓe ronki, o mooɓi o yahi. Hara musiɓɓe CNRD, woɓɓe hulɓinde jama on taw. Ɓe no kirɗi. CNRD no kirɗi quoi. CNRD no kirɗi. Tellement que hiɓe wuli. Tellement que hiɓe maapi. Tellement que hiɓe yoomi kamɓe CNRD. Fewno ɗo ni, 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 ni. Hiɓe préparude pick-up je. Wo fii manifestation on janngo. Fii manifestation on janngo. Pick-up je. Pick-up je fewndo. Jama, haray kadi CNRD no soodutude pine kiɗɗe ɗen ka laawol. O yii. Vous voyez? Kala ka ɓe tawi pineere e hoore laawol ngol, hiɓe hoccude. Kala ka ɓe tawi pineere, hiɓe hoccude walla ɓe soodita. Fewndo ɗo ni, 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 ni. Mi haalanii on, Mamadi Doumbouya, hier, je dis haut et fort, il a divisé 500 millions dans plusieurs quartiers. De Conakry. Yimɓe ɓe sikki mi haal tun fii haalugol. Awa hannde, ka weetuno, parce que ɓe anndi goonga kan feeñi. Ndaare ɗo e, regardez. Hiɓe mooɓude pine partout dans notre capitale, ka meeɗa yi'eede. Hiɓe hoccude pine. Yaltina saare nden, jindina. On faami ne? Ko ɗum woni ko CNRD planifii fewndo ɗo ni, ni, ni. Fewndo ɗo ni, ni, ni ko golle maɓɓe, bandit ɓen. Bandit ɓen ko golle maɓɓe. Golle maɓɓe kamɓe huɗaɓɓe. Vous voyez ce que je vous dis? Ce que je vous dis, ça devient clair. Haray non ni, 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 kamɓe bandit ɓen kadi, hiɓe sanjude pine pick-up je ɗen. Je vais vous montrer, hein. Hino. Sanjude. On yii, ɓe sanjude, ɓe entretenude moƴƴa. Ok, awa janngo ko janngo, ndaare pineeji ɗi. Regardez, ɓe waɗde ɗe entretien. Vous voyez, ko rebelle marɗen golle mum. Regardez fort, regardez. On yii, ɓe sanjude. Wo kamɓe kadi ɓe préparade. Et regardez bien, ɓe préparade sanjugol pine on. Vous voyez cela? CMS ji ɗin fow. Hara jama, janngo e nder Conakry, Mamadi Doumbouya, ko faalaɗe nini ni, ko yo waɗu ko fuɗɗi kon, sale boulot on. Sale boulot ko fuɗɗi kon, yo continue. Haray Mamadi Doumbouya no prépari wargol en. Enen Guinéenɓe ɓen fow, ono rewa Soso, rewa Maninka, rewa Forestier. Wargol en fii yo impose dictature e hoore meɗen, e hoore sonja. Donc, ce que je vais vous dire, il faut que les Guinéens soient déterminés. Janngo, kanko Foniké Menguè o anndintin ni, O rekilta, o yiltitorta ɓaawo, hay fus o yi'aali ko tawata yiltitiray mo ɓaawo. Hara non jamaa on faamu ka fottetee ɗon, ko ka rond-point Tannerie, Tannerie, rond-point Tannerie. Ko ɗon wona fotteede. Rond-point Tannerie, ko ɗon fottetee. Honɗo woni ko fokkitiraa ko autoroute ton wona ƴetteede haa ka Palais du Peuple. Haa ka Palais du Peuple, ko ɗon meeting on waɗata. Ka rond-point Tannerie, bimbi law, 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 ɗon ari on hewti. Ko kamɓe non anndi si tawi ko char de combat data joɗɗina ɗon. Ko kamɓe anndi ko honno warrata. Kamɓe ɗon ɓe prépari pick-upuje maɓɓe ɗen. Hara jamaa on kadi yo préparo. He. Si ɓe ottini gaz lacrymogène, ottine kaaƴe. C'est moi qui donne l'institution normale. Ɗum na pagaille. Si ɓe ferike gaz lacrymogène re wootere, naadindire pick-upuje ɗen. Ko honɗum haalda? Ko manifestation needi e teddungal. Si CNRD wi'i bonnitay, bonnite. Fewndo ɗoo ni, il est illégitime. O déconnay tun déconne. Direct. Il déconne, on déconne. Maintenant, les jeunes bien déterminés. Faalaaɓe changement on ka nder leydi. Ɓe heɓaali ɓen bakke, BC e brevet. Fof no noddita. Janngo Alla no yaanani on ittugol mone. Min haalan ma, sa heɓaali bac, a yaadi ɗa anndi ɗa faala waɗugol ɓoggol ka daande. Bien entendu, ay ɗon anndi ɗon faala ari wartagol. Ɗo Alla addi ko yombi. Janngo si weeti, rond-point Tannerie, foppu yo hewtu ɗon, fokkitira ka palais. Et puis ɗon, mi jeeja ɗo jamaa on, mi toro. Si ɓe gazi on lacrymogène on feƴƴi pont on, taw daroya haa ka palais Mohammed 5. Hara ɗen tori jamaa on, mi yii ka gite an, hiɗon jooɗi e nder ɗe fauteuilje ka salon palais Mohammed 5. Jamaa Gine on hiɗon tora janngo. Yawgol haa ka nder palais, waalo nder ton fubbo, naaton Sékou Touré ya yalton. Janngo si Mamadi Doumbouya testi, o wi'i ko gaz lacrymogène ko haa ka nder palais. Haa ka nder palais. Ɗon no ya, on anndi, he jamaa o dogay, ɗo gasa ko janngo Mamadi dogata, ɓe wi'i ko alaa, alaa, ko alaa sabu. Jamaa janngo si ɓe ñefiti on hara ko gaz lacrymogène wootere pet. Tawa yiltitor ɓaawo ɓaawo. So on hewtii ka palais ko yo on feƴƴu ka ɗuma. Direct, hakkunde en e Alla ɓe susta on warde. Parce que haray c'est fini. Haray ko wonano ɗaɓɓireede gaɗa hettori gaani. Haray ɗon ko anndingol jamaa on fof, si wi'i pen, gaz lacrymogène. Ta gooto ƴuwode ko yo on offense on palais on. Direct, si 1 500 000 Guinéen walla 2 millions fokkitani on palais, hakkunde Alla Mamadi Doumbouya dogay. O dogay janngo. Janngo si Mamadi feeti, haa o sikki, o empêcay goɗɗo, lobbiiji njani ɗo ɓaawo men. Mi yaalana on fewndo ɗo, y a de bons snipers encore. Y aura de bons. Partagez la vidéo maximum. Janngo, Mamadi Doumbouya no anndi soofinayɓe ɓe ɓen no takko makko. Ay ɗon anndi fewndo ɗo ni. Kanko Bala Samoura. Himo anndi Mamadi Doumbouya no faalaa mo yewtude wara mo. No faalaa mo waɗugol Thomas Sankara e Blaise Compaoré. Donc, ko haala laaɓuka woni ko wowla. Actuellement, entre Bala Samoura e Doumbouya, ko Thomas Sankara e Blaise Compaoré. Ko ɗon ɓe fokkiti fewndo ɗo. Ni no wonda kono laaɓondiraaka. Fewndo ni hiɓe ton, mais il s'entend pas. Fewndo ɗo ni mo kala no prépare, si wi tun wun ko pun. Hara ko ratatata. Hara ɗum ɗon no jamaa on ko yo anndu gendarme on kamɓe ɓe watta on fus. Rien absolument, gendarme haajaaka. Ni ko otooje police wona watteede. Hara jamaa ko yo anndu ko saati kon no laati. E no ko waddiniri Bala Samoura e Mamadi Doumbouya. Ɓe haldi o Bala Samoura ñawlo tenue militaire e innde makko. O jonnaali mo mbuuɗi, ni ɓe kinapa. Ni non won ɗon kinapude yimɓe ko Bala Samoura, ɗum ɗon suuɗata. Bala Samoura mo kinapude jamaa on moƴƴa non. Ɗum ɗon ko ma laaɓondire, ɗum ɗon mi haalante. Ɗa welan mi ha, kono goonga kam mi haalante, ay ka kidnappeur, ɗum ɗon, je vais dire ça à tout le monde. À tout le monde. Min ko weddude wo, sa fenay, min na fenay. Sa wolta goonga kadi, min na wolta goonga. Si ka birdi birdi, min ete ka birdi birdi. Bala Samoura, Bala Samoura ka fewndi ɗo ni kanko e Doumbouya. No awa Thomas Sankara e Blaise Compaoré no wonda kono worodiraaka. Doumbouya non no décidi. O ittay Bala Samoura sadaka. Haray ɗum ko teddungal Guinéen ɓe ɓen. Janngo c'est le meilleur opportuniste. Janngo c'est le meilleur journée. Janngo e nder Conakry ko Doumbouya yahay ma hewten ka palais. C'est clair, hein? Janngo ko Doumbouya hewtay, o yalta leydi walla o acca jama o yaha ka faalaa ɗon, wola ko faalaa ko. Sa jaɓaali ɗum, Mamadi Doumbouya, si Allah fawiima tanaa janngo, tanaa ɓaleejo, tanaa hulɓiniiɗo. Parce que fewndo ɗo ni, ni, ni. No woodi militaire ɓe en civil garduɓe Foninke Menge. Ko ɗum woni Doumbouya annda. Des gendarmes, des militaires que je prononce pas. Mi hollay tun photo, yo mi hollu. Yo mi hollu photo on. Ni, ni, ni. Des militaires guinéens qui sont prêts pour taper Mamadi Doumbouya janngo si ŋeƴƴi. Ŋeƴƴi tun ponde wootere. Jooɗe heɗo ɗo ngaray ko foti ko weli. E janngo. Ni, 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 y a des gendarmes déjà qui sont contents, qui sont sempre. Qui sont sempre. Garduɓe, laare nani. Regardez. C'est clair. E piiji kono ton jarano haane. Fewndo ɗon yo Mamadi Doumbouya men mino tun o yiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɓe naadindira e ma o sikka ko tricas. Ɓe beebinay du. Nini no woodi militaire ɓe wonɓe sempre hoccugol mo piita. Ko janngo tun ɓe habbi. Janngo yo gooto petti yaltu. Si tawi ɗon waɗa barki yaya ayno Mamadi Doumbouya, no moƴƴi e mum ha, no moƴƴi e mum. So yaari aynuɗon mo janngo. Janngo si men hewti ka palais, men continue e tun ɗon direct ka palais, ka ɗuma. Men continue ɗon direct ka palais Mohammed 5. Kisa jama on gaynito gere. Haray non janngo, yo ɓe nokkutu mo. Kanko Foninke Menge. Haray CNRD on hewtuno ka makko. Wi'i no faalaa négociation. Wi'i no faalaa ka tigi tigi. Yo ɓe accu kamɓe e Foninke Menge ɓe faamondira. Haray non Foninke Menge jaabino ɓe ino ɗo bitakuru windaandu ndun. Haray Foninke Menge wi'i min Foninke Menge. Min Foninke Menge. Mi yiltitortaa ɓaawo ɓaawo. Min Foninke Menge. L'injustice ne m'intimide pas. Min Foninke Menge, mi dogataa. Min Foninke Menge, mi hulataa maison centrale. Ka mi hulaali ɗon Alpha Condé, wanaa Mamadi Doumbouya mo wonaa légitime, mo tawata wanaa peuple on votani, wanaa jamaa on wonini mo ɗon, o faala convictugol pouvoir on e hoore fenaande, mi yiltitortaa ɓaawo ɓaawo. O lottani ɗon Mamadi Doumbouya nelal laaɓungal pos ngal jilla. O wi'i Foninke Menge wi'i, yaye wi'on kanko Mamadi Doumbouya, mi yiltitoraali ɓaawo ɓaawo tan Alpha Condé. Wanaa fii an Mamadi Doumbouya mi yiltitorta ɓaawo ɓaawo. Kanko Foninke Menge holli, allons seulement, haray janngo mo nodditi kala neɗɗo wonɗo e nder Conakry, tawɗo no anndi goonga kan, wanaa sama kala, haray alkamisa ɗum ko janngo le 28 juillet 2022, ka rond-point Tannerie. Haray non, kala ka wontirɗaa e nder Lagine, yoɓooɓe paasi, naata ka capital, yo foppu hewtu, anndita ko ɗum woni goonga kan. Musiɓɓe am wonɓe landarde, ndaare haala ɓiɗɗo gorko. Haray jamaa, ka prison maison centrale, wo haray prisonnier ɓen watti dogude. Mamadi Doumbouya. Haaju ma no boni ɓe. Mamadi Doumbouya hanki o wi'i e 2 heures du matin. Wo haray prisonnier ɓe politique ɓen dogi. Holli wo telen ka maison centrale Conakry, Coronthie. Wo haray prisonnier ɓe buy yaltuno hanki jemma. Lagine, mi yewta ɗo prisonnier ɓe ɓen, hiɗon faible. Ko ɗum mi wi'i, min lan huti sokaaɗo Lagine duuɓi duuɓi. Parce que hiɗon woni foofuɓe, billahi wallahi tallahi. Les prisonniers guinéens, vous êtes tellement faibles. Parce que e nder Lagine, menen, mi haalana on ɗo, menen men sokaama Zabrata e nder double cour, tawi meɗen wondi e Nigérien ɓe, eɓe Niger. Wallahi men waɗaali nder ton 24 heures, parce que a yiyay ka hulataaɗo. Haray kala sokaaɗo Lagine, ko e ma woni. Ma ɗum beebingol seefu, Lagine, sa sokaama ko ma wona taƴaleejo. Lagine ɓe jikkini huunde wootere. Fii hiɗa metta ɓe, ɓe yaha ɓe sokiima 10 ans de prison. Fii hiɗa metta ɓe, ɗa wawi o pay kusare ɓen nan ko 20 ans de prison. He, si mi anndi ɗum waɗay e hoore an, ko ka mi ñaawetee ɗon, ko ɗon mi naadindirta procureur on. Hakkunde an e Allah, billahi wallahi tallahi. Piiji goo ko ma taƴo ɗon. Neɗɗo so wonaali taƴaleejo, o wonay e kaso. Billahi wallahi tallahi. O yi ka ɓe anndata on ɓe juge on ɗon. Ko ɗon woni ɗon faible. Hay si ɓe piyete haa ɓe wari. Kono eto ñande o ñande waɗa tanaa ka nder prison. Ñande o ñande. Si ɓe faala ɓe naɓete couloir, si ɓe faala ɓe naɓa ma virage. A yi'ay hannde ɓe ƴetta 100 jeunes, 400 jeunes. Ndaari wano tan Abdoulaye Ba. 700 jeunes no soka e nder cour, tata ɓen fof suwawata. Ɓe accita on ka nder cour ɗon jindon. Ronkon naadindirde. Hi, gardi on ɗon yalton. Ɓe ƴetta on en otage, parce que la Guinée, vous êtes faible. Alors, à partir de maintenant, hannde kadi ta gooto jaɓu naadeede e CMS. He, e pinkaaje maɓɓe ɗon fof ko fenaandeeje, ko fake. Min haalani on. Mamadi Doumbouya alaa finkaari original. Ɗen pinkaaje ɗon fof, si 45 balles huɓɓi aray ɗe wuli. A korosay tun dekorosa. A korosay tun dekorosa. Parce que c'est pas des vrais armes. Min haalani on. Donc, haray ka maison centrale hanki ɓe wi'i, wo prisonnier buy doguno hanki jemma. Woy ɓe addi garde. Jamaa on yaltay ka mbabba. Gooto soketaake Lagine. Gooto soketaake Lagine. Personne. Fop yaltay. C'est le bon moment, chacun se prépare dans son cellule pour dire, voilà, je suis prêt pour sortir en prison. Ta gooto jaɓu Mamadi Doumbouya sokama. Hay gooto. Mamadi Doumbouya votanaaka, o wonaa élu, hay go, o wujjaa élection. Mamadi Doumbouya ko arnooɗo waɗi semblant. Wi'ugol Gineyenɓe ɓen, haray miɗo ari liberugol on, miɗo ari wallitagol on, hari leydi ndin woni à terre, jooni meɗen ari waɗugol nii e nii. Tawi fof ko penaale, tawi fof ko beppale, tawi fof ko piiji huɗaaɗi, alaa ko woni goonga. Donc, dans cette stratégie, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, il faut que chaque Guinéen se prépare pour demain. Musidɓe on ɓe landarde o sa'i ɗo, haray ka nder palais Mohammed V no jiiɓi, jiiɓol du njanɗundu no, njanɗundu. Réunion d'urgence ɗi kay no waɗde. Moƴƴa non. Réunion ji ɗin no waɗde. Haray non, ko honɗum woni ɓaawo ɗi réunion ji? Parce que mi haalanii on ko laaɓi pos, France wontida e Mamadi Doumbouya. Mo wi'ima France no wontidi e Mamadi Doumbouya ko fenaande. Fus, ɓe alaa ka ɓe wondi. Alaa consigne holluɗo France no wallude la Guinée. Hay nokku. Fewndo ɗon no nini ni, kanko Macron mo Cameroun. Foppu yii ko fewndi ton kon. Macron arata la Guinée, kono ara yaa Guinée Bissau. Donc, yo jamaa on faamu, le 1er de ce mois, août, sanction kadi aranay la Guinée. Si sanction on waɗaali, piiji wonɗi lourd kadi aray, parce que ɗon anndi depuis ko fuɗɗaa ɗo, jooni ko kidnappugol marɓe ɓen. Anti hannde Babe Massi ko opérateur économique ɓe susta waalaade ɓe ɗaano. Babe Massi ko opérateur économique ɓe susta ɗaanagol. Ɓe waalo ɓe ɗaano ɓe susta. Hannde en tant que Babe ma no Lagine ɗa huli. Lagine a ɗaɓɓata jawdi yaa sooda terrain darna. Ɓe aray ɓe liɓa. Lagine ɗuuɗugol buruure ɓe gollata. Donc ɗo non ko jamaa on faamu. C'est la meilleure solution. Ko Mamadi Doumbouya lannata ɗo. Direct. Haray ko ɗum tori ɗen jamaa on janngo. Ta gooto hulu. Gasa non itti hannde jemma, ɓe yaltinay pick-up je buy, ɓe darnay hoore laawi ɗin tan hulu. Susta waɗde fus. Hay si ɓe testi marsata. Mi anndintinna on tawo, Foniké Menguè holli, haray communauté internationale on no woni seede. Avocat international ɓe ɓen no woni seede. Haray enen population wonɓe ɓen au niveau international, hiɗen woni seede. Ko ɗo non mi weltanto diaspora on fow. Ka tawata hannde Lagine alaa e ambassade hay nokku. Na Sénégal, alaa, kaka mon ton no woodi. Hay nokku alaa. Ɗum ɗon kadi ko effort njanɗuɗo. Alaa ko Lagine mari ambassade fewndo ɗo, wo ko consulat ɓe mari. Ambassade alaa, ɗum ɗon c'est très bien. Donc dans ce sens, hannde ɗen tawa e ko tawata waawi stoppude piiji goo fee Mamadi Doumbouya. Dans quelques mois e waawi waɗugol ɗum ɗon réussite. Hannde, si Lagine waɗaama embargo, Lagine alaa hay air, ko wiyetee kon, nini ni si Lagine ko hélicoptère tun ɓe mari, si wiyaama hannde avion war yahata Lagine Air Sénégal. Dubai tipporta, e tan ardata tun. O anndi aray ko nambara. Lagine ittugol Mamadi Doumbouya ko très facile. Très facile. Ko non sikki Mamadi Doumbouya ko légitime. Na o fus hannde. Haray forte mobilisation. Forte mobilisation demain. Mo kala immo wakkilo. Anndita Sa wakkilaaki cette fois-ci, a daɗata. Hannde ɓe alano ɓe manifestade no nanngede. Ndaare opérateur économique on ɓe hocceede hoore fenaande. Mi toroɗo no opérateur économique on kadi. Jawle mon ɗen yaltine, soodanon sukaaɓe ɓen ndiyam, soodanon jamaa on piiji fii o manifestation. Ay ɗon anndi si tawii Mamadi Doumbouya raɗaaka, jawle mon ɗen daɗata. Hiɓe arde jattugol cuuɗi yimɓe, hiɓe arde jattugol magasinji yimɓe, hiɓe arde jattugol biyenji jamaa on. Onon non marɓe mbuuɗi. Lagine ton, jogitiiɓe magasinji. Annditee Alpha Condé wii non o bonnay Madina. Haray Mamadi Doumbouya ko kalandiri e Alpha Condé woni gollirde. Alpha Condé no anndi laakara ɓattike mo, tawi ko ma o remplaça Mamadi Doumbouya. Haray ko torondirɗen, ko torondirɗen musiɓɓe marɓe jawle. Taw on jooɗo jawle mon ɗen bona, jonnon huɗaaɓe ɓe dekka ɓe ara kadi ɓe wara on. Qu'est-ce que je vais vous dire ici? Vous les opérateurs économiques, onon kadi mobilisez sukaaɓe ɓen. Yaltinon kaalisi mon on, finance on fii manifestation ji ɗin. Haray on anndu onon Gineyenɓe ɓen. Awa gere on non fuɗɗike. Gere tigi tigiijo on, gere mo alaa kattudi, gere haa Mamadi Doumbouya yaha. Kono woni o gere ko o plan men fii manifestagol. E ko ɗo non woni début on goy. E ɗo non no wela en. Sikkuɓe ɓen haray ko haa le 5 septembre hiɗen manifestade ɗo. Haa le 5 septembre manifestation on no continue. Kono non toriɗen Allah. Ko yo Allah ɓe nangu tun goɗɗo ara gere on lannata. Hara ñande wo ñande ko yo beebondire. Ɗum non ko koteeji ɗin fop, nano e ñaamo. Hara ɗen tori Lagine, Fuuta, Baasi Gine, Hottu Gine, Gine Forestier, yo ɓe immo. So nani hannde gooto nanngaama, ta oto feƴƴu maamu, ko ɗum torondirɗen musiɓɓe wakkilagol. Si ɗum gasii, hannde mo kamiyowal gootal no waawi baarude maamu fop, o ara o unira ngal to, o unira ngal to, wona ko pon on taƴi lanni. Hannde maamum tun no waawi waɗugol Lagine fow crise. Ɓee soferɓe jooma otooje, onon tigi ɗon waawi planifiigol ko tawata saare nden buusata. Yahugol ƴetta camion wal ara yewta quartier ɗuma on ley. Fap. Wano camion ɗiɗi, tati, nayi. Hi sacrifice on ɗen ɗon. Gaaron ɗe aalon ɗe ni ka hoore laawol. Waɗɗon hara ko yo moteur on tippo, walla fuson pumon on fof, charge on ngal hara ngal charge maaro haa heewi, walla tippinon pumon fof, pine fof aata ngal waaloo ka tumbere gudoro. Tawata ngal yaata yeeso, ngal ardata ɓaawo, hara daaso waata daasude. Ɗum ko stratégie. Ɗum non ko ɓe marɓe. Ɓe ɓe citerne ji. Hiɓe waawi aalugol citerne wal. Citerne wal ka autoroute ɗa e, so ari haa rond-point ɗa, wallinirol ngal doy tippo ɗo. Wi'on ko accident. Ngal huɓɓa, ngal fokkitana aéroport on. Ko ɗum woni stratégie, wonata yimɓe buye. Lagine ɗo e wawa naare. Lagine ɗo e waɗ, he, Dumbuya ɓe waɗante pilanji. Dumbuya, a gaynaali. Dumbuya, a annday men duwanoo ka lancude. Ay, tun en lanci, men naata e tana e ɓernde maa nde. Men bonnante. Hakkunde Allah. Paacinte haa sikka añiri ko kulli. Soofinte haa regereta. Men harnete ngal laamu. Few. Sortay laamu e fii maa. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko yo on anndu janngo ko piiji ɗiɗi. Manifestation on waɗa haa gasa. Dumbuya ronka nanngude hay gooto. O terto e jamaa on libre. Le 4 kadi men yalta. Men waɗa kadi faya. Ko non, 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 haa le 5 septembre. Si tawi ɓe wakkili, haray d'accord. Si ɓe wakkilaaki, yaltee tun janngo. Ɓe nannga e on no wiyetee, Foniké Menguè. Ɓe nannga Ibrahima Diallo. Saare nden non huɓɓa, gauche à droite. Ɗon non haray ko toriɗen jamaa on, ko destination haa Kaloum ka nder Palais Mohammed V. Tawata daro darnataa en. Haray musiɓɓe men, en ndaari en tawi Mandiang Sidibé no hawni. Min ngalɗi e fii Mandiang Sidibé. Kono ɓe wi'i, wowanooɗo tameede si heɓii ko nokka, ko maa aduna on yaara ni. Jamaa ndaare ɗoo, Mandiang Sidibé, c'est grâce au FNDC, hannde si on nommé directeur goɗɗum. Mi wi'i on, dogiliyaagal ngal no ɗuuɗi e feeji maɓɓe ɗin. Feeji maɓɓe ɗin. Ndaare ɗoo hannde nani, Manjan Sidibé ko wonɗo wowlude. He, Allahu akbar. He. Intérêt que le FNDC réussisse. J'ai intérêt pour que je rentre au pays. Ma place n'est pas ici. Je suis agent de sécurité en France. Je ne me gêne pas de le dire, hein. Mais je me nourris de la sueur de mon front. Mais j'ai intérêt que le FNDC réussisse son combat. Hannde ko ɗo woni wi'ude FNDC ko bandi, FNDC ko janfa, FNDC ko ni, FNDC no waɗi ni, FNDC ko yo nange. E Manjan, Manjan. Na meere, ɓe ndaari ɓe tawi innde ma nden ko Manjan wata wonde. Hakkunde e Allah. Ko siga ɓee ɗoo woni duwaka moninde Gineenjo. Parce que ɓee ɗoo hannde si Cellou Dalein laamike, ko kamɓe kadi yi'ata ton. No wi'a, "Ah, excellent chef, mon patron, français man." Hakkunde e Allah. Billahi wallahi tallahi. Ko on ɓe yaade dogoya ka Dumbuya to haa ronka, tawa ton marsata, janngo ɓe ara yi'a ɓe ka Cellou Dalein. Je vois plusieurs personnes. Plusieurs. Heewi. Kono mi fanka ɗum, mi feƴƴa, mi jokka e ɗum. Wallahi billahi tallahi. Buy hannde no yaade doga ka Dumbuya haa ronka. Ɓe ronka heɓude fus. Ɓe tawa ton marsaali. Ɓe arta ɓen na ɓe wona e ka FNDC. Ndaare wano o wi'eteeɗo Bobo Obo Laba. Feetuɗo. Vrai naggi. On ko sabu ɓiɗɗo mun no waɗa ton directeur. Ka o feetunoo ɗon o jiñi. O sikki aduna makko on moƴƴi. Feetini. Jooni non naa ton naa gaa. O anndi kan kadi o wanno wo foron. Woodi fii defandugol FNDC. No yurmi haa jama. Lagine ridicule on no tiiɗi. C'est tellement grave dans notre pays. Yi'a siga Manjan Sidibé hannde no winda bitaaki hulɓiniiɗi e hoore leydi Lagine ndin, wi'a kañum ta gooto yaltu, ta gooto manifesto. Mais Manjan Sidibé ko jamaa on yejjiti, ko UFDG wonno ko walli mo telen France ton. Kamɓe okkoraynoo mo ko o ñaama, kamɓe jonnaynoo mo ko o waala. O wi'a ko asile politique o winndanaynoo yimɓe ɓen, o fenay. Manjan ka weeti no jooɗi e kafeeji. Kono siga Manjan en no weli beebinde, ha? Moƴƴa non. On anndi ɓiɗɗo Jene Kaba on bantino mo ɗo, faalaa mo lancude yeeso ngon ka. Ɓiɗɗo Jene Kaba. Goonga de. Ii, ko non woniri. Manjan Sidibé wulluno ɗo e page ji Facebook bus. Manjan Sidibé dogi ka mum. Manjan Sidibé banka e 20 heures. O yalta e 8 heures. Manjan Sidibé wawa feetuɗo e nder Faransi. O weccini mo yalti fus. Rien absolument. Jugement zéro. Ɓiɗɗo e honno? Jene Kaba, ɓen ancien dame Alpha Condé. O beebini Manjan Sidibé nder Faransi, yalti fus. Awa Manjan, anndu tuɗo ko nder Konakiri wonɗa. Nder Konakiri. Na ko woɗɗi de. Et puis min miɗo anndi fewndo ɗo ministre ɓe buy Konakiri ton, ko hôtel Kalum woni waalude. Ayne naatugol hôtel Kalum na ɓe lanndoto goɗɗo carte walla ko watta. Buy no ɗon, so habbi ɓe ka salle d'attente, on beebinay ɓe vrai vrai, walla ka ascenseur ji. Weccinay on ha. Awa Manjan maandi to winda. Ɓiɗɗo Jene Kaba gooto beebiniima, a wulli e nder Faransi, fof alaa ka a wullaali. E Faransi man, e on m'a attaqué, on m'a frappé, il m'a tapé aux oreilles, ceci, c'est ça. Alors ɗo ko Lagine. Ɗo non, sa wi a hekkay ko hekkuɗaa won, men paakinte vrai vrai. Vrai vrai, ça soit clair pour toi. Ça soit clair pour toi. Manjan Sidibé, ɗum ko ma jeunesse on haalana ma ɗum. Si tawi goɗɗum hulma wolangol ɗum, menen men haalante ɗum. Men haalanino tawo, men wi'uma, ko satti satti o a wata waɗugol fotowal Dumbuya e nder commune de Ratoma. Kala ka fotowal Dumbuya waɗa, men yewtay ngal. A nanno ɗum ka, ndaare e nder commune de Ratoma on, so yi'ay ton foto Dumbuya e plaque wal. Jinde e nder Conakry ton. E nder commune de Ratoma on, sina e nder bureau. Si men yi'ii fotowal Dumbuya e hoore laawol, men naadindira e plaque wal ngal direct. Ɗum na pitié, na midi 14 heures. Foto Dumbuya ko mokku e nder commune de Ratoma. Mais yedda non son naadi be fotowal ngal e nder ka walla e nder cimetière. Kono ka hoore laawol, ka route de Prince. Si men yi'ii goɗɗo no poca ɗon innde Dumbuya, walla no winda ɗon o nonde Dumbuya, men monta e bindi ɗin e ɓaawo maa ngol direct, ça soit clair. Ça soit clair. No woodi ɗo huɗaaɓe buy ƴettuɗi fotooji Dumbuya naati e nder cuuɗi mum. Yo Allah defu on masse courant. Yo Allah sunnu suudu mon ɗum direct, paf, yi on tun courant no huɓɓa. Kala ƴettuɗo foto mum fewndo ɗo ni, naadi e nder suudu mum, hara ko foto Dumbuya. Yo Allah sunnu suudu ndun. Ay Dumbuya no autorise, bien entendu, yo cuuɗi yimɓe ɓen liɓe. Si tawi pullo miijitaaki, hersaali, hulaali Allah, ƴetti foto Dumbuya naadi ka nder salon mum, Allah yo ittu yiite ka ittata nge o, hara si huɓɓi ɗaantaako. Ah, sa nan patron no mari ko ñande o, si goɗɗum no remplace adu goɗɗum, ma ɗum bonay. Kala ƴettuɗo foto mum naadi e nder suudu, Allah yo ɓe daasir foto Dumbuya no ɓe daasirno foto Alpha Condé le 5 septembre. Dumbuya, foto ma daasete. Jogitiiɓe fotooji ma hara susta yaltinde hakkunde e Allah. Dumbuya, ɓe daasiray foto ma on, c'est moi qui te le dis. Ɓe daasay foto ma on e nder Conakry. No anndirɗaa non, no yirnoɗaa non ka Facebook, fotooji Alpha Condé no piiteeli ɓe. Parce que a mettitii men. Dumbuya, a mettitii men. Hakku, billahi, o mettitii lan few, jooni non mi faalaaka mo few. O ɓii huɗaaɗo quoi. Vrai o woni ɓii. Mi anndaa honɗum mi wiyata o huɗaaɗo quoi. Ka vrai mbabba, ko buy wonɗaa kosewi. Ah, naggil, ko buy o woni buɓɓa. O anndi buɓɓa. Mamadi Dumbuya ko vrai buɓɓa. Ko ɗon, c'est-à-dire kañum ka fokkitiri waawi booti leggal, anndaa no yaara ɓaawo. Vrai buɓɓa wi. Vrai naggil huɗaangi. Allah itti fiira e Dumbuya, e walla e ɓe Dumbuya fap. Kala walloowo Dumbuya, yo Allah falle. Kala nga rewrata. Dumbuya wullini Gine fof. Kala ƴettuɗo opportunité mo wi ko Dumbuya wallata, yo Allah ittu ko fallata wa fof fallama. Parce que ko yimɓe huɗaaɓe. Hannde jama sar nden no hawni Conakry. Yimɓe buy noddii lan. E ɓe wii lan ñaameteeji ɗin no satti, ko yo mi wallu ɓe. Awa jama, o man jalla jisi ɗuuɗi on yiyata patronjo e saare Facebook nde. E haray jama Lagine on ɗo yon toro, ndaare no sansiro Mamadi Dumbuya. Lagine ɗon jikkini jikku. Hay arɗo Senegal ɗo ko patron mo. On anday non o aduna fus si seeda sina ampulji ɗin. Hay fus ko sertini Afiriki e Europe waray ko jalbeeli ɗin. Ka wonɗa ko ya ñaamu waala. Lagine on tertoto wongol, a walle lan, waɗane men. Onon hiɗon Senegal, woɓɓe no serani on, ton no ɓutti. Donc, ce que je vais vous dire, wonɓe ɓen wujjude, ko ɓen duwaɗen halkude. Haray ensemble wonɓe ɓen ka diaspora, yo on anndu Lagine ka tampuɗon ɗon ko ɗon buy tampi. Fii honɗum? Lagine ɗon ka mon, on yoɓata luwaasi. Ka waalotoɗon ɗon, on yoɓata. Annditee non wonɗo aventure ka leydi jananiri. O yoɓay ko o waalotoo ɗon. O sooday ko o ñaamata kon. O yoɓay taxi. Anndi ton non, ko ɗon kadi o ittata, o naɓana on. Haa onon waɗon honɗum? Haa waɗon honɗum? Ko ɗum waɗi, si men wi'i on, yen eto piiren fii yo changement waɗu ka leydi men. Ko ɗo tun wata arde golla, heɓa ko luttina haa naɓana mawɗo ma. Lagine non ka ɓe yo wo Lagine ko satado de l'Afrique. Ya tout. Ko ɗum waɗi, ɓuttata. Ɓuttata si Sellu laamaaki. Ko ma leydi ndin soofondire haa goonga kan feeña. Hara musiɓɓe, o message ɗo ko yon sendutu mo nokku kala ka wontiɗon e plateforme ji ɗi. Fewndo ɗo ni, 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 ni. Hino ŋaɗi, aduna on welaa fii. Aduna on no satti. Leyɗe ɗen no satti. Haray ko anndingol tun jamaa Gine on, kala ka ɓe yi'i Usmaani Gaawal, Manjan Sidibe yo ɓe beebin ɓe. Ɓe no duwaa on. Manjan Sidibe no duwaa on. Mo duwaa on teddungal, duwaa on respect. So waɗaali ɗum, ko yo beebin mo, parce que ko ƴiiƴan men hibbaa. Haa hannde Manjan Sidibe woni directeur. O ko directeur de publicité. Tawa jooni kala ka publicité waɗetee ko conteneur pullo. Bien pullo Fuuta. No bien. Ɓee ɗoo ara haɓɓitoo, kamɓe ko maa tun ɓe laamoo en. E hoore fenaande. Haray Fulɓe, combat on janngo. Fappu ka hoore laawol. Soosooɓe, Maninkaaɓe, Forestier-ɓe. Hannde, ndaaree ka page ji parti politique o. Hannde si Sidiya wowli, Sellu Dalen wowli, ko hombo jentete? Hannde si Aliou Ba wowli, ko ɗum waɗi, y a plusieurs personnes, hay si fii politique no wowleede, ko yo yimɓe ɓen jento tun fanka. Je vais vous dire ça. Hannde mo marɗe Lagine wonduɗo e jamaa on ko Sellu Dalen. Naane mi yahi mi ndaari ɗo poste Sidiya Touré. Hay 50 personnes commentaali to. Aliou Ba, hay 20 personnes commentaali to. Woni ko boni, woni ko moƴƴi. Donc, hannde parti ji politique ɗin fop ko duwa ko wonugol ɓaawo Sellu Dalen. Parti ji collectif, parti ji politique ɗin fop Lagine. Ay ɗon anndi on alaa militant, on alaa sympathisant, on wondaa e gooto, gooto maayataa sabu mon. Haray non janngo, kala parti politique wonɗo e nder leydi Conakry ndin, fuɗɗori, he, o wi'eteeɗo kam Padesi, mi anndaa si on corona nanngaali mo. Ah, fewndo ɗo ni si mi alani on huunde, on sikkay ko sama kala. Puƴe wi'eteeɗe mametiiɗe no nanngi Mamadi Doumbouya. Yaltinay non ɗo foto mi holla on. Puƴe wi'eteeɗe mameti. O yaali Mamadi Doumbouya, dernier vidéo ji luttuɗi ɗo ɗi ɓe alaa mo yaltinde moƴƴa ka yiɗa o mo ŋaaño. Je vais vous montrer ça parce que mi yiɗaano hollirgol ɗum, kono ko maa mi holla jama on. Puƴe winnete ɗen mameti. Puƴe wi'ete ɗen mameti. Mameti. Hiɗe nanngi Mamadi Doumbouya. O, c'est un concert qui dit et Bangoura à 0 heure, il est allé pour voir Doumbouya. Ah, on ɓaynete Crédit Bangoura. Hombo anndi on? O Crédit Bangoura, chaque jour, 0 heure, il passe au palais Mohamed V pour voir Mamadi Doumbouya, pour lui dire de ne pas laisser Cellou Dalein de rentrer en Guinée d'abord. En ce moment, tant de gardes, ses anciens amis des RPG Arc-en-Ciel comme Kassory et l'autre en prison ici. Ah bon? Awa, awa, to non nokki. Ko ɓaynete Crédit Bangoura? Oui, ah, ok, bonne information. Awa, très bien. O Crédit Bangoura, chaque 0 heure yaha ka palais Mohamed V, yiidugol e Mamadi Doumbouya. Anndi puƴe mameti no nanngi Mamadi Doumbouya fewndo ɗo. Puƴe mameti. Puƴe mameti no nanngi mo. Voilà. Abbe mi holla on. Parce que Guinéenɓe ɓen yi'aali ɗum ɗon. Ay non on yi'aali. Je vais vous montrer cela. Puƴe wi'ete ɗen mameti. Ko ɗum waɗi ɓe naada e fotoji makko ɗin e labo fewndo ɗo ɓe loota ɗi. Yeeso makko ngon fof ni ko puƴe. Yeeso makko ngon ni fof ko puƴe ni. Abbe mi holla on. Puƴe mameti no nanngi mo yeeso ngo. No wayi wa wosi. On yi'i puƴe mameti on no nanngi mo ga fof. So on zumi foto on, on yaha yi'o. Puƴe mameti on non, ko nawnaare hesere no yalti. Ɓe annde tok virus. Si tawi non ko ɗum nanngu ma Mamadi Doumbouya, ara a tanannaki. Puƴe mameti on ɗon anndi ɗe ka. Ɗon anndi ɗe puƴe wi'eteeɗe mameti. Ko ɗen nanngi Mamadi Doumbouya yeeso ngo fof ni. Si ɗon wattani la e plusieurs vidéos, yaa ndaaron dernier vidéo ji ko ɓe posti kon ka page maɓɓe ni, kamɓe CNRD. Kadi ɗo o Mamadi Doumbouya no mema yeeso ngon no ŋaani, chaque moment. Ko puƴe mameti nanngi mo. Ɗum ɗon nde mi yaltinanay jama o laaɓana ɓe pos. Billahi wallahi tallahi, puƴe no nanngi mo ni. Laaɓanta on no. Nini mo waɗde non traitement fii munde. Kono ko puƴe mameti. Mi anndaa ko are si o mari e si ko on ɗum. Si ko liƴƴi o ñaami yeeso ngo fof no watta si. Woɓɓe wi ko puƴe mameti. Ko ɗum ɗon min ɓe informi la. Ko puƴe wi'ete ɗen mameti. Ko ɗen nanngi Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya kadi loottaako. Mamadi Doumbouya ko 3 jours, 3 jours o lootorta. O loottaako. Mi anndaa si tawi ko karamokooɓe makko ɓe wi'ata o looto. E si ko on no woniri. Mamadi Doumbouya o loottaako. Ɓattotooɓe mum ɓen non no anndi mo luuɓi. Vrai clair. Wallahi mi sabotaamo de. Goɗɗo innataa bano Adama no luuɓi. Kono ko non jamaa o wiiri la. Mo luuɓi few. Ko ɗum ɓe wi'i mi o loottaako ko 3 jours, 3 jours o lootorta. Ko ɗum ɓe wi'i la. Fewndo ɗo ni ko ɗum Mamadi Doumbouya lootorta. Mamadi Doumbouya en kadi yaray ƴiiƴam bano Adama. Vrai kafiriiɓe huɗaaɓe. En heɓi golle. Hara musiɓɓe ko wakkilagol. Janngo, kala ka wontirɗon e saare Conakry nde, hiɗon tora massivement yaltugol. On foppu mooɗon nokku kala ka wontirɗon. Conakry, ka rond-point Tannerie, ko ɗon woni ka fottetee. Mo kala ko yo immo, wakkilo janngo. Mo kala ka wontiri e nder saare Conakry nden, haray no toraa hewtugol ka rond-point Tannerie. Toroɗen ɗoo non Foniké Menguè. Toroɗen mo ɗoo. Mi toro kadi ɓe wonɓe postude photooji Mandiang Sidibé ka page maɓɓe, tan postu mo ton. Sinaa ɗum, ça risque d'avoir une signalisation. Haray kadi toroɗen Allah, yo Allah hiw kanko Foniké Menguè e kala wonɗo ɓaawo makko. Haray non ta ɓe waalu ka maɓɓe, heɗitoɗen oo suka ɗoo, attu en feƴƴude piiji goo. Heɗitee ɗoo. L'existence du FNDC, parce que pour nous, le FNDC. Bonsoir à tout le monde, c'est Boubacar Barry, responsable de la communication de DAC, les défenseurs des acquis d'Alpha Condé président, mais aussi vice-président du parti FND de monsieur Alhousseini Makamera Kaké. Avant de répondre à monsieur Mandiang Sidibé, je tiens d'abord à rappeler que je ne suis pas membre du FNDC, je ne crois pas à l'existence du FNDC, parce que pour nous, le FNDC n'a jamais existé. C'est nos adversaires de 2010, 2015 et 2020, à savoir l'UFDG, qui constitue le FNDC. Mais le comportement de monsieur Mandiang Sidibé cet après-midi est digne de Pierre Laval. Je peux encore le dire, encore une fois de plus, c'est digne de Pierre Laval. Vous savez, Pierre Laval, bon, je pense que ceux qui ont fait l'histoire de la Seconde Guerre mondiale savent qui est monsieur Pierre Laval. Hey, hey, hey. Wattema. Kono yo pucco paccaare. Anda wayde combat FNDC ko fenaande. Wattere ma. Ba bebi. Ko ɓe fof he, ko ɓe bonni aduna on. Hey, dari neɗɗo mum. Monsieur Mandiang reflète aujourd'hui l'idéologie de Pierre Laval. Dire que le FNDC pousse les, je ne sais pas, les enfants d'autrui, c'est-à-dire dans les rues de Conakry, pendant ce temps, les responsables. Wattere mon. Ko ɓe fof faami no janngera fuu so annda. Udditi sekko maa kon hekka moƴƴa. Délinquant en. Wo ka makanera o woni. Lagine no haala laamotooɓe. Et puis ɗum ko nani on uddita woni ko ña, ña, ña. Eh! Ña, ña, ña. Putain de merde. Responsables ont leur famille à l'extérieur, c'est vite oublié. Parce que je rappelle à monsieur Mandiang Sidibé que malgré que moi, je ne crois pas à l'existence de FNDC, Wattere ma, an ko honto marɗa ko waɗa ña, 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 hay na hoolaki FNDC. An en hayay mi anndaama. Eh! Ndaaru yinkoy wo ko fulɓe. O hino waɗa ña, ña, ña. Ah, ko fii honno wonɗa wowlande fii FNDC, ay annda FNDC no existe. Metti. Siga ɓe fowata ko ɓiɓɓe Bawuri ni. Hakkunde Allah. Ani ña, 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 ñaare. Ña, ña, je crois pas. Ah! Tami fele non ko makanera woni ben ma. Mais c'est grâce à FNDC que monsieur Mandiang a obtenu l'asile politique en Europe. C'est grâce au FNDC que monsieur Siga ɓe ɗon. An kadi ko honno heɓirɗa asile politique? Parce que Cellou Dalein no walli jama on de. Hakkunde Allah heɗiti. Mandiang a eu la chance d'y rentrer en Guinée pour participer, je sais pas, dans le gouvernement de la transition de monsieur Mamadi Doumbouya. Donc, à un moment donné, quand on est responsable ou quand on prétend diriger un pays ou quand on prétend participer de construire un pays, on doit être quand même objectif dans nos idées de combat. La politique, ce n'est pas la haine, la politique, ce n'est pas une religion de Dieu, mais il faut avoir des convictions. Nous, nous restons, c'est-à-dire dans les idées de monsieur Alpha Condé, c'est notre champion depuis 2010. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ko ɓe woni ɗaaniiɓe ɓen. Anndi ɓe ɗo ta Touré Jandan ɗaanike. Ko ɓe ɗo woni ka groupe Touré Jandan ɗaanike. Nani wo ko ka hakkille Alpha Condé o woni. No waɗi ɓe Alpha Condé yarduno coofe mbabba. Haa ni accitaali ɓe. Nani ko o woni wolde. Wo o reste dans l'idée d'Alpha Condé. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oo ɗoo ka Ture Jandaari ɗan o tawa. Ɗun no hulɓini haa ko tawata haa ni siga ɓee Gineyen ɓe no wooda. Billahi wallahi tallahi, min non Gineyen ɓe buy feetiima. Kono jamaa on hara no hutiti. Nani haala suka, hey. Ce n'est pas une religion de Dieu, mais il faut avoir des convictions. Nous, nous restons, En grand, billahi wallahi tallahi, hakkunde mi Allah. Si min mi laamike, an on ko ayno dammi direct mi naɓata ma. Parce que an ko fodduɗaa ho ko aynugol dammi. An on a duwaaka wolude fii laamu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E Adama, hani ko honto Allah ittiri siga ɓe tawi ɓe wo ko Guinée? Non, c'est grave. Ɓe ko Pakistan duwanno jeyeede. Afghanistan to. No woodi yimɓe tawɓe Allah duwanooka ɓe waɗde Guinée. Hara ko Afghanistan to, Pakistan. Ɓen taw, ɓe, non, impossible. Hakkunde, siga o duwaaka jeyeede la Guinée. Non, c'est pas possible ça. Cotto ndem. Oɗo ko Afghanistan direct. Oɗo ɗo, o ko jama makko yo nodduto mo lando mo si goɗɗum manque. C'est-à-dire, dans les idées de monsieur Alpha Condé, c'est notre champion. Depuis 2010, nous sommes avec le président Alpha Condé. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay Lagine ko ma tun fii Alpha Condé wowli. Kono onon ɓe wonɓe innugol hiɗon e ideeji Alpha Condé. Wallee men men annda si Alpha no wooda taw. Ko on vrai fake ɓe. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde e Allah. Ko ko yeton no hekka ɗo fof no wiya, "Ah, menen, je suis dans l'esprit d'Alpha Condé." On fenay. On yiɗa Alpha Condé hay anne. On yiɗa Alpha Condé, on yiɗana Alpha Condé. Be pale tu, fenaande huɗaande. Et yo on était dans l'idée d'Alpha Condé. Kasarama kalbiya. Mais nous reconnaissons l'existence, exemple, de l'opposition. Nous savons que même si que le FNDC, c'est une partie décapitée de l'UFDG aujourd'hui qui mène le combat. Poro. Ko ɗum e ko siga ɓee ɗoo ko poro wiyetee. Poro. Poro. Je vous dis, c'est des poro, quoi. Mais nous reconnaissons quand même le FNDC, c'est l'entité de l'UFDG. Alors, monsieur Mandia. Nani beppale. Nani beppale. E FNDC, UFDG ko innde wootere mari. Vous êtes jaloux. Min mi anndaa ko ɗum ɓe yimɓe wata wonugol sans Cellou Dalein. Je sais pas quoi. Ay Guinée. Non. Aussi devrait reconnaître encore une fois de plus que le FNDC, Alliance, l'UFDG, quand même, c'est, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O FNDC ko alliance UFDG. Quand même, c'est grâce à ces mouvements-là que monsieur Mandiang a obtenu le décret qui l'a nommé directeur à l'Office guinéen de publicité, mais aussi il a obtenu l'asile politique et il a été réussi aussi par certains membres du FNDC en Europe. C'est grâce à eux que monsieur Mandiang a été bien accueilli en Europe. Donc, à un moment donné, je ne vais pas rentrer dans les détails, mais quand on est responsable, il faut essayer d'assumer. Il faut essayer franchement d'assumer et d'être responsable pour ne pas être, An ko birdi birdi wonɗa. An a yaali tato kuru no waɗa directeur. Au lieu de s'attaquer à Mandiang Sidibé, qui a commissionné Mandiang Sidibé de le dire? C'est Mamadi Doumbouya. Mais aujourd'hui, on doit nettoyer plusieurs partis politiques en République de Guinée. Moi, je vais te parler de ton patron Makanera, que tu ne connais pas. Le plus médiocre des politiciens guinéens, le plus maudit, quand on dit le caméléon le plus sauvage en Guinée, il s'appelle Makanera Kake. Actuellement, le moment que la Guinée parle de manifestation, Makanera fait des TikTok avec sa femme en Turquie. Pourquoi tu parles pas de ça? Au lieu de dire, voilà, UFDG, et tant, et tant. Actuellement, je vous dis, là où je vous parle, là, Makanera et sa délinquante femme sont en train de faire des TikTok à, comment on appelle, à Turquie. Vous ne parlez pas de cela. C'est-à-dire, Mandiang Sidibé, tout le monde connaît son point. Quand il fait pas cela, Mandiang Sidibé a détourné combien de millions actuellement? Mandia Sidibé a détourné plusieurs d'argent. Il y a des gens qui disent c'est 11 milliards, il y a des gens qui me disent c'est 9 milliards. Mandia Sidibé a détourné, moi je comprends aujourd'hui, Mandia Sidibé il est en otage. Mandia Sidibé ka woni ɗo mo waɗa en otage. Il a mis certains jeunes aussi en otage. Actuellement, Mamadi Doumbouya a pris Mandia Sidibé en otage. Il est en otage. Hande ko ɓe wi Mandia Sidibé ya wowla ɗum ɗo. Même s'il veut pas dire, il va dire par la force. Par la force, il va le dire. Mandia Sidibé va le dire. Aujourd'hui, il est en otage. Et tout le monde connaît qui est Mandia, comment est la bouche de Mandia. C'est pour cela que je vous dis, et il y a trois Guinéens qu'on ne doit pas s'intéresser. Il y a trois Guinéens qu'on ne doit pas s'intéresser, je vous dis, hein, ici en direct. Il y a l'autre, il y a cet délinquant qui s'appelle, comment on appelle, attends, je vais voir son nom. Et on ne doit pas penser à eux. Et comment il s'appelle ? Mohamed Leon Bangoura, Mandia Sidibé, Tatakourou, et plusieurs personnes. Aujourd'hui, quand je vois soi-disant militant ou une personne qui dit je suis dans l'esprit d'Alpha Condé, qui n'a jamais... Mon gars, je suis en direct, hein. Quoi de neuf ? Oui. Ah ? Tout de suite. Ok, merci pour l'information. Merci, champion. Wow. Et s'il vous plaît, je viens de recevoir une notification ko yimɓe ɗiɗo yalti jooni ka nder Palais Mohammed V, gooto noddi lan. L'appel vient de sortir. Haray ko honɗum ɓe waɗi? Noddanee lan ɗo, s'il vous plaît, tous les membres de FNDC, de venir, s'il vous plaît. S'il vous plaît, quand vous m'écoutez là, haray Mamadi Doumbouya, ɗo anndi ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe charge pick-up je ɗiɗi. Pick-up je ɗiɗi Tissot de FNDC. Ɓe jooni ni, abbe mi nodda ɗo direct, je vais informer Foniké Menguè tout de suite même. Attendez. Attendez. Allô? Menguè? Allô? Oui, j'ai dit, je viens de recevoir une information là. Il y a des pick-up qui viennent de sortir au palais Mohammed V remplis de Tissot de FNDC. Oui, oui, c'est un de mes collègues qui m'a appelé tout de suite même. D'accord, il faut informer tes collègues. Ok, je suis en direct là, bon. Ok, je suis en direct. Ok, il faut les informer. Alors, c'est pour vous informer. Et il vient de faire sortir des pick-up remplis de Tissot pour caillasser, pour dire que c'est les FNDC qui fait cette manifestation. Donc, je vous mets en garde, vous Guinéens, annditee fewndo ni Mamadi Doumbouya, o charge pick-up je ɗiɗi, Tissot, distribugol ko kanji. Janngo ara si weeti ɓe yalta e bonna ɓeya ko membre ɓe FNDC ɓe. Donc, l'information vient de passer, c'est pour vous dire, je suis informé, kala ko woni yaltude ka nder palais e ko woni feƴƴude. J'ai mes soldats que j'ai infiltrés au palais Mohammed V. Donc, c'est clair. Allô? Devant mon domicile aussi, hein. Quoi? Une équipe. Ah, ils ont envoyé une équipe chez toi? Mais t'inquiète, t'inquiète. Mais je t'avais dit de quitter. Eh, chez moi, il y a quatre grandes portes. Foniké, ne rigole pas, s'il te plaît, mon grand. Je te dis que je peux disparaître là-bas. Tu as vu la cour, non? Mais toi, ne prends pas ça en pagaille. nani? Écoute-moi. Oui. C'est moi qui t'informe, moi. Oui, d'accord. Mais demain, j'espère que... Là-bas, on ne peut pas m'arrêter dans la cour. C'est pas possible. D'accord, il n'y a pas de problème. T'inquiète. D'accord, il n'y a pas de problème. Je m'appelle seulement, quoi. Ok. Demain, oui, on va sortir. Demain, à partir de quelle heure le rendez-vous? Oh, 9h00. 9h00. Au rond-point de Tannerie. Moi, je peux, même si tout de suite je vais sortir, je peux sortir. Personne ne me verra. Il n'y a pas de problème, champion. On est ensemble. Le combat continue. Il faut faire de bonnes vidéos là-bas. Il n'y a pas de problème. Ok, on est ensemble. Tu galvanises, tu encourages. Il n'y a pas de problème. Les jeunes de sortir massivement. Les jeunes vont sortir, déjà la communication en ligne. Que personne n'ait peur. Il n'y a pas de problème. Personne. Il n'y a pas de problème. Voilà, c'est ça. Ah, merci. Merci. Donc tout le monde est informé. Là, j'étais en contact direct avec Fodé Kemengue et plusieurs cadres de FNDC. C'est pour vous dire, tout ce qui passe à Conakry, ça passe dans mes mains. Tout est surveillé. Tout Conakry actuellement, c'est pour vous dire, actuellement, ils ont envoyé une équipe, c'est Fodé Kemengue. Déjà, on avait mis alerte. J'avais mis alerte, ils vont envoyer une équipe, c'est Fodé Kemengue et Ibrahima Diallo. Donc, demain, on demande toutes les jeunes de sortir massivement, sans arrière-pensée. Influence, c'est dans Conakry. Donc, c'est pour vous dire, tout à l'heure, ils sont envoyés des pick-up, c'est Fodé Kemengue. Ils ont fait sortir des pick-up remplis de tenues, de t-shirts, je m'excuse, de t-shirts de FNDC, donc qui viennent de sortir au Palais Mohamed V, et pour caillasser demain, pour mettre des catastrophes, pour accuser les membres de FNDC. Donc c'est pour vous dire, nous sommes informés. Demain, tout le monde, à partir de 9h, à la rond-point de Tannerie, et c'est pour vous dire, rien ne peut nous intimider, ni nous faire peur. Donc, chaque Guinéen est appelé à répondre. Awa Mamadi, anday ko ay Paykun Sare ukkondiri. On va te taper. Je te dis, demain, hey, ɓe no huɗagoy, hakkunde Allah. Ɓee ɗoo ko vrai bandiiɓe. Vrai bandiiɓe. Donc, mi yiɗataa feƴƴingol buy ɗoo wano ka direct ji. Mais ça, c'est une information que je dois pas négliger. Et voilà. Donc, je vous laisse. Soyez toujours forts et déterminés. C'est pour vous dire à chaque fois, moi je suis informé de tout ce qui passe en Guinée. J'ai des soldats qui me donnent des informations partout. Et aujourd'hui, vous avez un peu compris un petit source. Mais ça va aller. Je vous embrasse. Bye bye. Moi, c'est pas n'importe qui dans l'influence guinéenne.